Раҫҫей Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем ҫак кунсенче саламсем йышӑнаҫҫӗ. 8 ҫул каялла харпӑр тытӑма хунавланса тухнӑ Чӑваш Енри уйрӑмра тӑрӑшакансем ҫак уявра иртнӗ ҫулсенчи ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Вӑрӑ-хурахпа вӗлерекенсене айӑпланинчен ытла ҫынсене ӗҫлеттернӗ те шалу тӳлеме маннисене явап тыттарнипе мухтанма пултараҫҫӗ пакунлӑ саккун хуралҫисем. Ҫапла 39 миллиона яхӑн ӗҫ укҫине памалла тесе 28 пуҫиле ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑл шутра Чӑваш бройлерӗ пӗрлешӳ тӗлӗшӗпе те. Йӗрке сыхлакансем сӗтев илекенсене те тивӗҫлӗ хаса тивессе шанаҫҫӗ. 2018-мӗш ҫулта коррупци пирки 200 ытла уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Тӗслӗхрен взятка панипе илнӗ пирки 110 ытла уголовлӑ ӗҫ. Уголовлӑ ӗҫсемпе айӑпланакансем 6 поселени пуҫлӑхӗ, 2 депутат тата 8 саккуна сыхлакан ӗҫченӗсем пулнӑ. Пӗтӗмпе иртнӗ ҫулталӑкра саккун хуралҫисем 4600 тӗрӗслев ирттернӗ. 1400 пуҫиле ӗҫрен 400-шӗ кӑна суда ҫитмен-ха. Ҫапла сарӑп тӳснисене миллиард тенкӗ таран памалла тенӗ ҫӗртен 847 миллионне тавӑрма пулӑшнӑ.